Nilipokutana na wewe sikuamini, moyo wangu ulipata sehemu ya kupumzika. Tulitembea taratibu, tukashika ndoto, lakini muda ukatupa mbali bila sababu. Leo nikikukumbuka, machozi yanakuja pole pole. Sitaki uondoke moyoni, hata kama umepotea machoni. Siku zile tulizopita bado zinaniita, najifanya nimesahau, lakini moyo haukubali. Wewe ni sauti ya mbali, lakini bado nasikia ukisema niko hapa, hata kama si kweli. Nilijaribu kuendelea